Lhèe goe Persiraja tandeng lam kandang lawan Garuda, lawan Adiaksa FC lalu 3-2. Lawan peue nyang keudua? Adiaksa. Garuda. Garuda Yaksa. Garuda Yaksa. Bekasi. Keulhèe. Nyang barô Bekasi, ya. Garuda Yaksa seri lawan Bekasi FC, Bekasi City, ya. Seri. Padahai nyan jatah jeuet cok poin, seri lah. Lalu si han meunang, padahai jatah meunang di kandang, tapi han meunang. Pakon? Karena lôn hana penonton langsung inan, lôn hana utamong. Roh Stadion Lampinong nyan dari jameun bak lôn. Nyoe untuk pertandingan ukeue, nyoe raya dengan padum? Tanggal 15. Tanggal 15 Oktober 2025. Pertandingan ukeue, soe lawan? Tanggai Persikad. Tanggai 2 November. Tanggai 2 November untuk penonton utamong Stadion Bagang. Mayang Maghrib ilèe luwa. Hana kumeudoa tapi keu Persiraja meunang. Hana watèe lé meudoa, hana le doa keudroe laén. Tapi kutamong stadion nyan tu, inan keuh roh stadion iteubiet teuma. Kukheun laju nyan, kukheun laju skor. Awaknyan hana peulop, meunyoe han 2-0, 3-0 meunang tanyoe. Awaknyan hana peulop. Kita buktikan nanti ya.